Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Midipot ko Kawas to misaponeray ko faloco' a tamdaw. 上主看顾谦卑的人。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Luka 18 a cefang, 14 a tosil, sowal sa, o misatakaraway ko faloco' a tamdaw i, o mamaserel. O misaponeray ko faloco' a tamdaw i, o mamapacakat saan. 路加福音第18章第14节说，上帝要把那至高的人降为卑微，却高举自甘卑微的人。 Salikakaaw, mafana' ko Kawas to faloco' ato harateng no mita. Orasaka, ano rarimarima kita, ano cirarararaw kita i, mitengil cingra a milayap to nika saponer ato nika so'elin no faloco' ita a mitolon i cingraan. 上帝知道我们的心思意念，因此，即使我们有软弱，也有过犯，但他会垂听我们谦卑真诚的祈祷。 Mitolon kita, 我们同心祷告。 Tapangaw, palalen ko faloco' ako. Ta caay ka lata'ang ko faloco' ako to pakayniay i pipalemed iso i takowanan. Ato caay pisafa kako to tireng to pakayniay i nikatadangca no pinangan. Paso'elin kako, yo misaponer kako to faloco' a miti'er i tisowanan i, kapoten iso kako. 主啊，愿你提醒我，使我不因蒙你祝福而骄傲，也不因本性软弱而轻视自己。 我确信，当我谦卑信靠你，你必与我同在。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。